premier jour, sur la montagne qui domine le lac paisible de Galilée, les béatitudes sont proclamées à la face de la terre et des générations. Les mots battent les airs et résonnent dans les siècles comme une certitude inébranlable. Bienheureux, bienheureux, oh oui, bienheureux. Ils entendent ce jour-là ceux qui ont des oreilles et qui écoutent. Au soir de la vie, sur une autre montagne qui surplombe une mer humaine déchaînée, dans un grand silence qui enveloppe le mystère, il vit les béatitudes, les unes et les autres, toutes, jusqu'à l'épanchement de l'amour. Bienheureux, bienheureux, oh oui, bienheureux. Il voit cette nuit-là ceux qui ont des yeux et qui regardent. Dieu vient de mettre le monde à l'envers et la vie à l'endroit, et dans la lourdeur de la terre, il irradie la lumière du ciel. »